Makablawan, titunggal may sa itinaragsak nga oras ngayon kay panagbuybuyak kan panagdangdangag ita agundaway. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo drama itak at manipod ka ni pagayam adyo dito sa napudpuno anagan. Ngamsakbay na makablawang pa ni Sir Masong Pio di Pangasinan, Sir George Abuan, ni Ma'am Marites Ngalatan iti Benguet, kani Ma'am Angelica iti California. Kastoy man ti kunan ni pagayam dito. Dear manang bianang, nagtrabaho aki ja abroad iti adu atawan. Kat kabayatan ti kadak iti abroad ngimmato ti purwak. Ngam rogyak tag salaysay, sakbay ti panagabroad ko. Adakwar tayo dita, nanang. Ay, awan. Apay aya, Judito, anak ko. Kasano nga taday tuyag. Naibos mo ti inutang ko kwarta. Ay, sapay awan kwarta ka, anak ko. Ay, adot ti utang ka. Iso masapo lang makabrodak. Tapno makabayad mo time. Ay, uray ko mano adadaga, mapalin nga isalda. Ngam awam mo't. Amom mo't, makital-talon tayo lang, anak ko. Ngarap. No apay mangamin nga awam mo sa nikwata yaw. Dagiti daddo maapadayo ababakay, naglalawa mo dagiti dagdagada. Ay, suda, tabak nang da. Ngamda kami, talaga nakurapay kami. Grabe mo da kinakurapay day tananang. Nauma ako niti kinarigat ti biyag. Iso masapo lang makabrudak. Tapno bumak nang tayo Alan na prime. Bayadak tumuilang no makabrudak. Ay na, pagpatarimaan mi ko maiti balay mi ti urnong mi akwarta, Judito. Sana bali at adakil mo ti sweldo nila kay mo jabraw. Makaurnong kayong tumanay. Ha? Kun bayadak adagaw prime. Si kanto ti una akabayadan. Apa man na makaabrudak. Promise. Ay, kwa. Kasaritak pa'y nila kay ko, ah. Ay susana na. Ang mga no di na kayat. Ibagam tulatan na nakabangkaw. Anya? Alan na prime. Kakasyan na ka di Si kalatiam mo ka maasit gakay. Alan, prime. Sige na. Oo na yun. Pren ka, pren kanya. Katsan mo't asigo na kas na tiyawag mo kanya. Kuno agprinta mo't talaga. Si kamay. May kawak lang amin, Judito. Talang awagan nak iti pren. Tila mamadlaw mo prime. Alaki din Pautangan na kaun. Uray, porsyento mo na isaw. Ay, saan? Diyak kaya't tikas na. Sige nga ron. Mabit lang, taited ko ti ututangam. Ngam ne, sikreto tala nga. Di mo ibagbagay ti sabali. Tamangan no maamuan ti asawa kat ungtan na. Well, promise. Sekreto lang. Hello, nanang. Hello, anak ko. Kumusta ka ngay dito abroad? Ay, kastuya Mabambano ka na yung dataw. Nagrigat ti trabaho ditaw Kasla, kaya ko nga rudin ti agawid na lang. Anya? Di pa'y nanalpas ti kontrata magawid kan? Ay, kung nga raud. Agbabawi ka nag-abroad. Nagriga mo gayam ti biyag dito abroad. Lawlaw ang kaun. Kitaganos ka Nanos lakit di dagiti amaw. Wait, naanos damait. Gam narigat ti trabaho dito Makawawid na kaun. Ay, unggayam. No, adagdamag ka na kayo. No, anya ti trabaho ko dito abroad. Ibagayo asimanak dito Ha? Anya asiman ngay bagbagabag. Kano janitor ka dita? Ay na, basta kasta ti bagayaw. Kababain, ibagbagayaw at janitura dito Siman kunayaw. Wano manager ti restaurant. Wano hotel kasjay. Anya? Sige itag, trabaho ak man nanang. Inlibas ko lati, mawag dito kasilyas. Agdalo sa amanin Ay, rumwad na iti bukil-bukil ti matak no kastoy lang. Sige, babayan nanang. Jay ko na ka. Siman, wano manager ti bagayo at trabaho ko dito abroad. Nawatan yaw. Di kay pau-pauitan iti kwartayo no diyo tong palan ti bilin kaw. Sige, bye. Anya ka dito ababain ta umanawag. Hello! Apay manin na ya? Ay, Judito, agyaman ang tasinong batang tiawag ko.
Apay ayata umanawag ka. Ni, apay ama kaungat ka nga eh. Disturbo ka nga main. Kini, busy ak iti trabaho. Ado dagiti papeles sa nas ka na pirma kas manager. Ha? Manager ka dito abroad, dyan dito? Wine, manager iti dakila kumpanya. Ha? Kunak no janitor, tinaplayam ididita? Kaya wine, gam na promote ka dagaws. Anya? Naimbag man? High school graduate ka matla patak. Nalalay nga ngamingam iti sika. Iso nga automatic ah. Ha? Angam, aba ita imawag ka. Ay kwa. Damagag la ko man, wadan may bayad mo, itinutang mo kanya. Ay, unay kamutin. Di mo lang maiturturugan mo aday nga utang ko. Agbayad akto ka day. Kaano nga eh? Into nagsweldo ka ha. At ngamin nang usarak iti kwarta. Giswa, jak pa lang makabayad ita. Kunang ba't asyak ti una abayadan, idi? Hindi kanto mo makawawat. Sige, bye! Daguli mo da dya babae. Ay, i-off ko man lang ti cellphone ko. Tapno awanan ti mang singer kanya. Uri gayam si kakat inutangan ni Judito. Wan, kinuna na asyak ti una na abayadan, idi. Ngam, di naman tinungpal na idi akarina. Ay, makaungat pa yun ano, kas dyan nga awagak. Ay, agpadatang rod Ibagbaga na pa'y ang manager ka no ija abroad. Patpatsyo mo de dya bulili ko. Jak mo patyo na talaga ako. Padak mo lang awan na ilupas na. Ag manager kay Den. Kalukwan day ta. Nana Selma, madamag ko man laang. Nagpawit ka din ni Judito iti kwarta kada kayo? Ay ko nagpawit ngam allowance ko lang, pati impawit na balasang ka. Kat, tay utang na kanya ngay. Ay, jak mo Kunana mo dadakkel ti sweldo na ija abroad. Di mga ron nagbayad iti utang na. Nagsukat san iti FB account. Anjak ngamin makontak ti sigud nga account na nana. Ay jak mo day tabalasang ko, ta sa anak mo't Facebook. Pakibagayon to mga ron nga imayak nana. Ibagayon nga agsingsingirak. Sige, balasang ko. Ibagak no umawag manan. Hello, nanang. Anya man na iti bagayon. Kwarta manain. Hinal daw nga may, nga daw may agsingsingir dito'y balay. Ikaw ang mamaitid ko, anak ko. Aya. Sak mo ti umay na ringragan dito. Ay kay bagayo nga aguray da. Makaawid akto lang ta itong pak kadakwada ti dolyar kaw. Ay nadi kag tantang si, tama diti kasta, anak ko. Ibagayaw nga awan pa'y sweldo. Ibagayaw na dili iti 5 months. Anya, Singir dala singir. Kunang mula nagdakkel ti sweldo dito. kaipalpalastog mo mga pinadakil ti swildom dita, anak ko. Siyempre, namnaman na nga na pagbayad mo. Ay, awan pa'y kwarta. Ibagayaw na dili iti 5 months ti sweldo. Pag ipipadam ti swildom, ay anak ko. Ururno nga balak ko ti agbala iti dakkel. Una ang payabayadan dagiti utang mo. Maudi da kita nanang. Agbayad aktaw ngam saan pa'y nga ita. Tanay, awan na talaga ti kwarta. Ay na, nagpipintasan na kiti ababalay. Adugayam tila dawan tinapipintas ababalay dito yung social media. Ay, mangkitak man iti tuladag a design dito. Dito. Simple nga napintas may. At tapay basit a swimming pool na. Ay na, nagmayatain. Ay, dito ba? Napimpintas man dito a design na. Ito story sa balay. Ada matiris na. Ay, dito ba? Napimpintas man 5 stories. Nagpintas mo ti design na. Pagbali nagto asalas ti first floor, ti second floor, kusina. Ti third floor, CR. Ti fourth floor, isunto ti silid mi kan ni nanang. Kaun ti agbaling asawak. Ti fifth floor, isunto ti opisina. Mayat na ti 5 stories sa balay. Sakto mo
Pukka-pukkaw iti fifth floor ti balay kaw. Poo! Bangag ti sa nga barangay ti pukkaw. Awanan na talaga, Bensay. Nang lipatan di ka arar mo bata. In-block na kon iti Facebook. Huwag nga ron. Manon atawan tinapalabas. Kalagaasaan na nagparparik na apulos. Masyanak pa yan ni Jainana, ta isuntireng-rengen ti tao. Wan nga rod. Kinapudno na, nagapa kami kanila kay ko. E di naamuan na pinautangak ni Judito. Hala, sapay ko maata makapanunot tumutlaan katagbaya dun. Nay, nagdakkelan ti may patpatak dara balay iti abay ti balayaw, kakaselma. Hey, wan, kakao lang. Balay ni Judito. Nagdakkel ngay. Kasta mo ti kayat nakaka. Kat, nakabayadan iti utang na. Nagadot ti nakautangan na dito lugar tayo, nga mawan sapay ka nooray may sabi na yadan na. Kano nga gawid aya? Ay, dandanin kaka. Hintun umay abulanan. Ay, kastaya. Makabayad mo't siguro ni ti utang na paman na makasangputan niya. Tauray jay ka nakak. Agrik-reklamo tadda mo la ka no utang ni Judito keng kuana. Nalpasan ti balay mo, anak ko. Apag iso ti sangpet mo, mabali na pagnaedan. Nagpintas na nang. Wen taginasto samay iti husto. Ay, wala ta, di tayo na napanturnong ka ako naman. Manuataw na nagtrabaho ka dyan, bro. Tapno, dapagbalay ka. Mga sawa ka nga rudan Wento hinto na da masirpat ko baknang. Baknang, ti kaya't kong asawain. Di ka unay agar-ara pa panak ko. Tanasakit, no mapaay ka. Nanang, bugwan nyo ti sa kayaw. Sakbay nga umunag kayo ti balay, tanay, marugitan ti tiles na, wen? Mala, sana bali ta dito'y daan abalay ti pagnaedak. Sa anak anayin ruam iti dakkel abalay. Dito yaklatan, anak ko. Umay kami man, Judito. Nagkukuyog kami na nakautangam. Tabarang masyan ka kada kami. Ay, Judito. mabit lang. Kayo, di kayo basta umunog iti balay kayo. Ay. Dito'y kayo lang balkon. Ay, uwan, di ka matanagan. Dito'y kami laang. Kanuri saan na kami napagtugawan. Takababain matkan ka. Umay kami kumagsingiran, Judito. Ha? Kasapulan mi una yung ti kwartami nga inutang mo. Mabit lang. Apay, adamay pakita yung akasuratan. Ngayon utang kada kayo. Ha? Ha? Hala, irwaryaw no da kasuratan. Ipakita kanya. Awan tanagtalagak mat nga rod kan ka ide. Kan insikreto talaang dayjay, tadyak kayat amaamuan nila kay ko. Uri siyak, awan ti pinapirma kakasuratan kan ka, tanagtalakak kan ka, Judito. Ay, awan da kita. Nalakat ag partot iti sarita. Isong agawid kayon. Tano awan maipakita o kasuratan nga imuta nga kada kayo. Ay, awan maited ka. Iso pasensya kayo. Ay na, matitikas na nga raramidam anak ko. Agbasbasol ka. Apay pagliba kam ti utang mo. Katpudno mat anak ka utang ka kadakwada. Saan ka kadi amabutang itikas na nga aramidam? Kasanod no idarumda ka. Awang kabutang ka. Hindi dak tumabalin nga idarom, tawan pamanagnig da nakautang nga kadakwada. Awan magkasuratan. Ay na, nagluk na yung tipagita. Oops, ay, apo, naglamuyot tagida. Ay, nagbunga maglati ato arigrigat ko jabrod. Da ito yun, tibunga ti ado alingket ka. Puyat kanda dumapay. Urag may sak dito balay ka, tanaragsak aglat tamay. Di magkaya ni nanang ti umagnad dito eh. Taditadaan mo't abalay ti kayat napagnaidan. Ay no. Magaturturo ga batad. Irinip ko mapalag. Apag isunto no maluto tayo saan ko karne. Naangar ton no makariingat.
Ay, asok! Ne. Api, asok dito balay ko. Oh, sus! Maururan mo't ti balay ko. Ay, karuma! Tulong! Tulungan, dak! Ay, maururan ti balay ko! Kakaruma! Ah, tulong! Ay, nananang awanan. Naura man ti balay ko. Jela si Arte nagbatay. Huwag nga ron, anak ko. Awanan ti nagbambanog ang ijabro. Alaw, gusto. Di ka nagsangit. Agyaman tayo ti Diyos, ta saan ka nairaman anauram. Api nga minabinaybay abdi lutluto maya. Awanan. Sayang, tinapinta sa balay mo, anak ko. Ay, pampanunuta, anak ko. Nagandayo, tinakay turungan ti imatang mo. Pampanunutak tinapasamak, nanang. Mamiris mo ka din, tibindot mo, anak ko. O, nanang. Pagbabawiyak ti panangloko kiti paadak ataw. Nakarma aksa. Amo ka palagip da ito'y kanyak, nanang. Ti pagyamanak. Sa anak ang nairaman ang nauram. Tapno dapay gundaway ka, agbabawi tinagbasulak. Mamiris ko nito ati amin, nanang. Diyak kahit adakdakas pa iti mapasama kanyak. Iso nga nakagkid daw iti pamakawan kadag iti nakautangak. Tamok. Ano ti agsaksakit tinakam na kanyak, nanang. Wala. Kasta ti rumbeng, anak ko. Nakasapol akon iti trabaho binsay. Ket ikarik ati umon asweldo ket bingbingayag ta ibayad ko amin kada kayaw. Ni, nagsaya atin adamag dayta, Judito. Ay, pakawanan dak ko maa. No pinagtali ko dak ti utang ko kada kayo iday. No kasta, malagip mo ti utang mo. Kinapudno na, jak nalipatan day jay. Agin lilipat aklay day. Ta talaga jak kay ti agbayad. Ngem di nak magpagulimakan ti konsensyak. Isong agbayad ako ni ti utang ko. Iso na lang nga, tadya mo may gulpi abayadan hain. Ininuto lata abayadan na na. Ala, awan problema. Ayos lang ang kanya. Naimbag nga oras mau, Alma. Ni, si kamat gayam dyo dito. Sumrak ka ah. Ay sanayin, umay kulay dagas na iti hulog ko kang ka. Ha? Pasensya ka na. Ano, jak may gulpi abayadan ti utang ko Ano sa mo na ti binulan nga itited ka. Ay, Juan. Awan problema iti dayta dyo dito. Tinapatag, makabayad ka. Ay, pasensya ka na ata ni. Saan kami matabak nang? Tauray jak ko man pabayadan. Nga kasapulan mi mat nga minti kwarta. Tadaan nak mi apagad adalon mi. Agyaman nakit di taman nakaawat ka. Ala, awatam nga rodon ti hulog iti utang ka, kabsak. Agyaman nak dyo dito. Ingad ko nga rod tinagtrabaho kat inininot ko abinayadan dagiti utang ko. Aginggaan na bayadak metlaan. Kat hita makikabkabalayak manen kininanang ko iti daan abalay me. Alakastan, tuy pagayam mo, Judito. Ala, adapay gundaway mo ang mga barwanan. Mangrugi ka manen. Igaad mo tagtrabaho tapno makaurnong ka manen. Ala, gagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Judito. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, pipagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo amin. Manang Biyanan! Hello gagayam na imbag nga oras si manen. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasalitan ngayon tayo drama itakat, manipod kanikab sa Trina. Sana pudno nagan ngam makablawa mampay ni Belinda Ramos dita Toronto, Christine Gumarang, Gina T. Silvio dita Santa Ignacia Tarlac.
Kastimanti ko na ni Kab sa Trina. Di raman ang biyanang, at dabak ng agayim ko, may sa balo, kan adda anak na ija abroad. Adamat kabsat ko ang nagbalin na kayan ayat na. Ngam saan daan nagbayag, ta nagsapul ti kabagis ko iti upubing. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Apay nga ya sinaanak mo Nabel. Awan mo mo ka basol ko kad ka. Ngam no adaman. Sorry. Pakawanan na ka, Bel. Sorry, Garda. Saan natati na ikari para ditong kalamaysa. Ibagam tagpaisukan niya. At dan sa bali ka ay ayataman niya. Diyak ilibak, Garda. Naitati puno. Kunak tupay ka. Bayan naramid mo ti kastoy kanya ka, Bel. Apay! Pautangan nakman, kabagis rin na. Pangusaram iti kwarta kabagis. Pagbayad ka o ni Garda. Nagsina kami ngaminain kit ang mga nusingirin na kiti nagasgastos na kanyak. Anya, apay ang nagsina kayo ngay. Kano nakaragragsak kayo iti kalabas. Hindi na ita, kabagis. Saan itan? Apay, anyat nagsinaan nyo aya. Zakon ay ayatan ni Garda. Adan sa baling ay ayatag. Kan kasapulak mo't ngamin ti anak. Isa nagsapulak iti ububeng. Na, agrararaman kamot, Abel. Ha? Laklakayan kang magragot ka pay lamadan ni ti anak mo. Siyam nagiti anak mo, kurangam pay layda. Adapay ka apo ko maun. Basta mailiwak ang madaan iti baby, kabagais. Alam, pautangan na kaun. Sigurado kami na singirinnak ni Garda. Tawan pagbayad kaw. Ayawang kwartak. Adda pang usarak iti basit nga urnong kaw. Iso pasensyakan ka bagais. Lukas pangarigan ta singirinnak daw. Si Kaman ti makaama makisarita ken kwa na kabagais. Please, uray tagayim mo mag. Ay, ala, wanan ka bagais. Abel, kaya't ko ti mangga a violet ti color na. Nekit, pangalak nga iti kasta amangga muna asawa ko. Awan mo't kasta amangga nito'y. Kat nagbiro ka Ada ngamin makitkita kiti social media kasta. Iso nga hisapulan na. Sige nga ron asawa ko. Agbiro ka. Singirek jay kabagis mo, Rina. Nagadok tinalala na kwarta kanyak. Saan la kwarta? Pati kagawaan. Jay dakala refda. Siyak tinanggatang iti dayjay. Ay kat, adakan ka agarda. Desisyon mo dayta. Gampanag kunak, awan kwarta jay kabsak ko. Iso ano mabalin, hulugan nan at utang naken ka. Apaya saan nga iso ti umay makisarita kanyak, Rina. Iso ti umay ditoy. Mabain nga men, garda. Ta siyempre adda basol naken ka. Awanan pain nga minday jay akabsat mo, Rina. Nagado ngayon karkarina kanyak. Kunana nilang patay ti mamagsina ka na kami. Uray lakay kan bakit kamin. Adupay ladag iti arapap mi. Agama, dinadahil na dagita nga arapap mi. Mangilawlawan na jay at tao. Ala, siya kung tagkid daw iti dispensaken ka, garda. Pasensya kan pakawanam ko man di kabsat ko. Saan kumita kanunungan ti naramid na? Ti panang pasakit na ken ka. Ngaman niya ngay, at daditan. Awanan ti maramidan tayo, garda. Inret-retumpay lang amin idikanyak na di akabsat mo, Rina. Ha? Imbagbagam anasingpet, nagagat kan responsable nga asawa.
Kasta mo ngamin, iti day di asawa na. Saan ang nagbababae apulos? Italahang garda. Kinwartaan naklaang dayjay akapsat mo. Iso ang masapol nga isubli na amin ang nagastos ko kankwana. Kinasarita kun ni garda. Imanugot iti hulugan. Hulugam ti utang mo kang kwana iti binulan. Ay, no ar-arigain, saan ko nga utang dagijay? Tain regalo namat kanyak dagijay. Ay na, di ka nagkalintagan. Basta bayadam tinagastos na kang katapnawan rere. Siyak ti mababain iti kastoy nga raramidam. Ngalangarod hulugak nga raw. Apay, di mo inay ayo aya ka bagays, kat gayim mo maid. Binulbulatsing mo kumakamin Di nak maniramraman iti daytoy Abel. Mababain na kun ije gayam kaw. Nawapay ngamin ngayon suka mo Nakakita kalat ububing. Sininaam mo tanadagos ni garda. Ay ket kasapulak met nga rod ka anak kabagays. Ay, adula amin day tangay bagbagam mat. Siyam tinagbalin nga nakmaun. Nagadupay ta poko maun. Ngam kurang ang pailaang dagita. Diyak kamukang ka, Abel! Primaw, insang petkon diti balay ni Mona. Tiyang balin may kadwa nga inam. Ha? Agmano ka kaninanang mo Ay na, saan na Bel? Babakatan nakmatlaw na yan? Nagubing matinobya yung tatang? Ubing pangam siya. Ay kahit anya ko talaga akasta Mga sawa kay manan kat lakay kayon. Diyak pala nakasasawa. Mga sawa kay manan. Ay kahit alis tomot ngamin ti agarim No agkapoy-kapoy ka akit talaga amalumbaan ka, primo. Love, makagkat-katasak. Itimplaan na kitikatas ko. Ay wan mo na asawa ko. Mabit lang wan. Agi papudo takiti danom. Nakamamuan ayan ni tatang mo iti dayja babae, primaw. Diyak man mo, ante. Napidpidot ng samot na iti beer house na diya babae. Naulawan diya ma'am iti kinapintas kan kinaubing tinubya na. Imbes na naragsak da kan ni garda, kalat mutan ngayon suka na. Wan nga rod Anya nga tangay ti kinaya na ija ma'am. Diyak mo ante. Saan mo tabak ng nitatang? Kan lakayon. Sapay masikog ka nun di babae. Anya! Ay, talaga nga ro dati nakderan na dyan baga na kaya naman nanti maadaan iti baby. Makapasuron nga ron ni tatang ante. Kakaasya kakan kantyawan na iti kakasinsin ko. Inaati unak ka nun ni tatang, tan nakaasawa man rin. Dinto asya kat awan pailaan. Kanya pa lang amin ti kukum ngay makanakan. Mga asawa kang aminan, Sino nga iti asawa kat awan mo't nobyak? Kat, mangsapol ka na iti armam ta mga asawa kan. Ay, kapilitan sa kastaan ti. Tadyak kayat ti makan kantyawan. Masapul nga unaak ni tatang nga agkasar. Iso nga agsapul akit di man iti armag. Muna asawa ko. Urayin nak dito'y paradaan wine. Tainak pa'y gumatang iti naimas asidaan tayaw. O sige, darasama. Diyak kaya ti agura iti mabayag. Wen, partakak asawa ko. Oy, Abel! Agbayad ka na. Uray pauna la abayad tane kasapulak ti kwarta. Ha? Anya ka matin, garda. Ilugar mo mati panagsingir mo Lagado ti tao ngagdengdengag. Abay, ibain mo ti utang mo? Aglawak tupay ditoy! Tapno maamuanda a kinukwartaan na klang gidi! Agbayad ka kit din! Awan pa'y maited ko ita. Umaya ki jay balayo inton bigat. Agtis kitar ka! At dan di tatang mo, primo? Ay, awan da, nana. Napanday di lugar tinobya na. Ay, talagang samot nga itartarayan na ti utang na kanya. Ha? Ala, sumber kayo pa ya. Agkapi kayo, nana. Saan? Nakababain mo't. Anya ko man ti pagbainan nyo.
Alakit din, sumarkayon. Naglingtaak ititugi. Naimas nga ikapida dyan. Ay, paborito day tatugi. Alaman nga rod, primo. Kitagyaman na, no pagkapyan na. Primaw, nakitak mo tanapan ni Garda ije balayaw. Nagbayag mo't sa nagawid. Apay, anyat inararamid na dita balayaw kawam mo ni tatang mo asingir na kuma. Nagis-istorya kami, ante. Naimasan na tinagkape kanangan ititugi. Anya, Nagustuhan na tiliningtak at tugi. Di namat mapanawa rin. Naghirit iti namin na daw. Ken ora ti rice coffee nga impakapik, nagustuhan na. Namitlo ang naghirit. ay, kasta aya. Ay, mabit lang antay. Adda awag ko. Hello? Ah. Wait. Naglokaw. At dalay mawag kang kwa na pinanaawan nak dito yan. Apay mga sawa kayon aya tatang. Ikasaryaw, tinobya yaw. Wen ko mga raud. Anyam kurang paymet ti kwartak. Agor nungak pay basik. Sapay adda utang ko abay bayadak. Paunandak pay atatang. Anya, kasano apaunain ka katawan met nobyam. Di yula mo Ado, ti agpapaaram kanyak. Ngam pilpilyak lang amin ti agbalin nga asawak. Ay, di ka unay agpili-pili. Ta narigat tinapili, primaw. Nasingpet lakit day, mabalinan. Awan sirbit kinasingpet, nawan mat kwartana, tatang. Ha, praktikal ti biyagitan. Iso amasapon nga agbalin tayo awais. An-anwam kinasingpet kan napintas wano ubing no awan mat kwartana. No awan mat trabaho na. O di awan serbina. Sa nabali Ta para balay dan tumut lang. Da tayo matalalakay ti manggad. Saan nga uso itan ti kastatatang? Babae itan ti agtrabaho para ti pamilyada. Anya! Ay na, si kamanan ti masabat ko, Garda. Ay pangaasim ka di, ha? Di nakpay na sing-singiran. Tanay, agproblema akiti kwarta ita. O, di ka madanagan, Abel. Saan ka nasingirin? Ha? Agpaisaw, Garda? Ramrabakan naksamot laang. Saan? Pudno ti ibagbagak, Abel. Promise. Jakon singirin dagiti inintid ko ken ka. O saran yo kit di iti kabarbaro anobyam. Agoray ka. Naisem ka ita. Saan nakadain akagura? Saan, Nabel? Ang di mo damagan no apay. Basta di kan agbayad kanyak. Tasaan kan nasingirin. Papanam, Primaw. Di ta balay na nagardante. Manan, kanayon kamot na mapandita balay da. Apay, anya tararamidam dita? Kwa, ada ipatpatrabaho na kanya kante. O sige, mapana kon tanay, aldawain. Labsan kayo nantay. Na, inaldaw mo't na mapanti ka anakak dita balay tigayim kaw. Anya nga tayo ti paparamid ni Garda kang kwana. Intan ejay ilirina. Inta agpaparlor. Ilibre na kaya, Garda? Wen, intag papukis. Kagpasan na agpakulor ta iti buok. Agpakukuta. Ken agpasimpata iti kiday. Nay, adan saki di atin daram nga okasyon na, Garda. Awan, masapol ngamin nga agpaubing ta. Tapno sana madlaw as senior citizen tan. Ha? Nagruna no adda ubi nga agararum ken ka. Awam mo't ubing agar aram kanyak, Garda. Sika siguro, Kagangay na makaisumaksi ka. Ada pa'y gayam
taste ko kadagiti babaros. Ah, Mga asawa akong tatang. Ha? Nayasinaw ti asawaam. Adan ayan, ubiam. Adan, isang asawa akong. Asinaw. Ni Garda. Anya? Garda. Asino ang Garda? Ni Garda nga eksyo Anya? Nagloko kan. Saan man natila aramidem primaw? Amaw ka mang rabrabak kalaeng. Pudno ti bagbagak tatang. Seryoso ak. Anya? Apayaan ni Garda ngay ti asawaam. Nakadudit ta babalasang isupay laeng may. Man ano ko ma? Awan dagas na, tagpada kami anawaya. Uwan ang ex ko na jay. Kature ex yumatan. Nagsina kailangan rodan. Akay, sublatim ay. Sublatim. Anya ko ma? Nawaya nga rodan. Ay, sana mabalay. Sinaam ni Garda. Mangkita kay di sabali nga asawaan. Basta asawaak ni Garda tatang. Iso ti ay ayatag. Imposible na ita primaw. Awan panagayat mo ni Garda. Bak nang ngamen. Iso akayat mo nga asawaan. Basta asawaak. Kaya so ti type ko. Agin inayat kami ni Garda. Asawaak no kunak. Asawaak. Primaw, talaga ayan ni Garda ti kayat mo nga asawaan ka anakan. Wanantay. Nagtulagan men ti panagsimpami. Ay nakaanakan, di ka pa'y lagdardarasudos nga desisyon. Tanarigat ti may lawan. Panunutom kumapay na yung bagday tapang ngedeng mo. Napanunot ko ni iti namin ribo ante. Asawaak ni Garda. Ay, Primaw. Awan bibiyang ko iti ibaga ti tao kada kami. Basta nasara ka kun ti babae apara kanya. Kabagays, pang-asim, upayem ni Primaw. Ibagam ta di na ikaskasar ni Garda, takababain. Anyalat sa wunan na iti taon, ekskaw asawaan na. Nakasarita ko ni Primo kabagis. Talaga desidido na mangikasar ka ni Garda. Awan maramidan tayo ano talaga nga iso ti kayat na nga asawaan. Nagloko mo't na dya agardan. Tinutupan na dya anak kaw. Awan magkididakas na at agpada mo anawaya. Unangam respeto ko mamit Agpada na nga awan respeto na kanya kitikas na nga aramidin ta. Apay kabagis. Rumbang nga ta respetuan na ka ni Garda iti panang lokom ken kuana. Ha? Nalipatam sa amat na si katinagbasaw. Pinasakitam ni Garda. Iso nga itatan na kay liwliwagan. Ada magkarbangan na nga agragsakmanen Iso abaybayan tayong idan, kabagis. Enton bigaton ti kasarta, Primo. Wan nga rod. Excited ako ng Garda. Tinak ka di ibain, Primo. Nga oray baketak nga asawaam. Anya ko mati ibain ko. Awan bibiyang day ti panaginayat ta. Thank you nga rod ano pudno ngay ayaten na. Talaga mat nga ayayatin ka. Ikasar ka nga rod ayan o di ka ayayatin. Wan matkit di ala, agawid ka nga roden. Tapno masapa ta maturo para inton bigat. Sige. Babay nga roden. Kis na kon aten na kon. Aha? Sika kit dimot. Sika tibangagag kanya. Ha? Ay, wala niya. Alang nga rod. Babay yun. Primaw! Oy, Primaw! Agring ka! Apay ayatatang, parbangon pa lang. Ay nabumangon ka tayong kakitaan ni Garda. Naatake ka na o kat adda iti ospital. Anya? Kat, kumusta ni Garda ngay kaanakan? Kasya
Baldado latta ante. Kahit mapan mo ka di bantayan ije balay da. Jak mapanijayan. Mga yabay ti mga sikasukin ko na. Adumot ti kabagyan na. Na, apay nga kasta ka ka nobyam dayjay. Idi saan itan? Inutil motan. Jakon kayat ni Garda. Na, apay nga kasta ka. Itaki di kumakasapulan na kanigarda ka anakan. Apay nga di mon kayat. Jak kayat ti mga sikaso iti inutil. Siyak kat ti pagbalinan na caregiver nan. Manjak mo't ante. Aniya! Nanarina, da kayo kanumod ti kayat ni nanang mi ang mga sikaso kenkwana. Ay ka, awan problema kanyak balasang ko. Agsubli kami nga minan ija abroad, nana. Kitawan kadwa ni nanang mi. Mala, siya kun ti mga sikaso iti inayo balasang ko. Ay na, agyaman nana. Di kay madanagan. Nayunan mi ti swelduyong. Dakkel matgayan ti sweldoyo ang mga asikaso kanina na Garda ante. Doble ti sweldo ti katulong iti sweldo. Nagmayatan. Siyakon ti mga sikaso kanina na Garda ante. Ay saanan? Di kalagbain. Idiam mo nga da sweldo, magagat ka na mga sikaso kan ni Garda. Imbis kumasi ka tinagdisnodo ang mga sikaso kan kwa na iday. Tas ikatinubyo na. Ngam tinalikod ang matadagos. Agpada kay Layja amam. Di kay lagbain iti kasta nga ramid yaw. Ipadlaw yu launay arupat kwarta kayaw. Di kay lamasyan iti gayam kaw. Kwarta lang ti habol yaw kang kwana. Mangibabaing kayo kiday. Pinagsasawak nga rod ti kaanakak, gapoy ti panang talikudnan, iti gayem ko. Nabainan, iso asana nakasungbat kanya. Intultuloy ko nga rod ti nang hasikaso kan ni Garda. Mano atawan na nagbalin nga inutil, aging ga idipin mo sayan. Alakastan, ti kabsat wano gayem mo, Rina. Alaga gayem ditan, tinagpatinggaan day tapakasaritan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose, pare ti script kan pare ti drama, ti gayem yo Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo dahito YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manen. God bless kada kayo amin. Pakasarita ni pagayam tayo arita saan na pudno anagan tintay ipatangatang wanay drama itangam. Sakbay na, welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kan makablawa mampay, da Juvie Garcia, Jeneline Calusa dita Saudi Arabia, Riyadh, kani Josefina Minya, dita Bambang Nueva Vizcaya. Kastimanti ko na ni pagayam Rita, Dear Manang Biyanang, agpapautangak, kasta ti pagsapulak. Inlakok ti nagaatawid ko kadagiti dadakkel ko kat iso ti papautang ko. Jak man amo, tano da mapautangak, jak makaidnakan makaturo gamang pampanunot iti inutang da kanyak. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ay, agyaman nak. Nakabayad dan. Dahito yan ti bayad ti tawid ko adagaran di. Kuna man no imbang kuman. Saan? Taatidog ti pila itay ije bangko. Masadutak ngagpila. Anya? Idulin mo nga rod day ta. Di mo iparang-parang di talamisan. Binilang ko nga rod. Kahit kumplitaw. One. Ay, jak sa ibang ko dahito yan. Idulin ko lang nandito'y balay. Ay na, may mayat no idulin mo ijibang ka Rita. Amom lang, aya. Kano ngay mabangkrap di bangkaw. Nalakaaya ti mapukawan iti dakkel agatad. Sana? O kupaklagan dito'y balay. Anya? Ang mga no magastos mo day ta iti awang kasas ka na. Saan? Ay, apayawang panunod ko aya. Si kamo lang nga rod magrante. Ay, padwak da ito ya kwarta. Nagnegosyo ka.
Diyan ka mo, no, negosyo ti awag ti aramida. Basta, madunto da ito'y lakay. Oh, kasano kumamit? Ay, agpautang nga. Agpaporsyento Mano nga iti utangam, tatabintang. 5,000 Rita balasang ka. Ang lumabalin anayo na makaturay anaya majismel. Ay, dakil unay data jismel nga utangam, tata. Ay, sus, pangalam ko mangay iti ibayad mo, iti kasta kadakkel ti utangam agatad. Aglako aktaw iti taraken ko ababoy. Isunto ti pagbayad ko kin ka. Basta 5,000 laang. Tapno sigurado mabayadam. Alang araw, Rita. Angam, basta makabulan laang No aglabas iti makabulan ay amumon ti mapasamak. Manayunan ti tuon na. Uy, basta ipalagip mo ta ang mga lumalipatak. Ay, saan ko a responsibilidad ti mangipalpalagip kada kayo? Ha? Kuritan yo ti kalendaryo yaw. Tapno malagip yaw. Nay, agbilbilang ka man ni ti kwarta bakit? Inaldaw sa mo na bilangam ta kwarta kay duldulim mau. Wen, tapno ma-check ko. No nakisayan wen no saan. Asino ko matimang kisay ngay data malatag kabalay. Kati sumat. Ay naranday, saan agapaw ta agasawa ta. Kat agtalekak unay kenkan. Lah, Nagkamali ka. Apay, di mo amaw nga adon ti agtatakaw nga asawa ita, randay. Kita jay kumarita. Tinakawan nila kay na. Tainsugal na ti tinakaw na akwarta ni bakit na. isuda Di naman ipapada kadakwada. Ta saan nakakasta? Anyat amok ngay. Iso nga awan kastay ag sigurado, randay. Narigatan. Rita! Randay! Tanda kayo! Umayak man! Sumrag kayo tabi si Aknanang! Ay, apay! Anyat ko kwa dita, Rita! Ay, kitkitaak man dagito'y lista Aknanang, tanay! Kasla masushort dagiti pa utang ko. Shortak mo ten! Ay, nagado mo bukdagitan, Rita. Adun sa aki iti ti pinautagam may sala buk to'y lista Aknanang. Ang inyalis ko lang dito'y daduma notebook. Tapno adaw, ti kopyak. Anya! Ay, kasla ka mo mangup opisinan dito'y balay mo. Tanagad daw ti paperworks mo. Ay, win nga raw nanang. Narigat gayam ti agpautang. Adok ti paka-estresan. Ma-estresak mo't nga ron ngagsinger. Ay, apay. Narigat daya, masingir. Ay, permina. Nagtiwid da. Damo, dagitay nalaay ngagbayad ang manmanaw. Mabilbilang laang Kaadwan lata dagitay tiwid na. Ay, kay, naganos ka Takastamot ti pagsapulam. Awan na nanang, ang maumaakmot no daduma. Kasla jay may sa akaanakan nyo nga anak ni Auntie Henny. Po, nagtiwid ngagbayad. Amok tumot laang inbabae na jay inutang na kanya. Apo, asino mo nga ti babae na? Adaya mait. Adamot nanang. Ay, narigat lang amin tagsasaukan. Ang basta adamok. Jakla kaya tiagsao. Ta mabutungak nanang. Anya! Kwarta man bakit? Pangusaram iti kwarta. Kumata nga man iti butas ko kang kaputik. Bayam. Siya kung ti gumatang. Tamangan no ibabaim ti kwarta nga itid ko. Anyang ibabae, mga ibagbagamay. Ay na, adon ti amok akasta lakay. Adon dagiti umutang kanyak babaero. Umutang da kanyak iti pagbabae da. No, amo mapagbabae na. Apa utangan pa'y langay. Di mo'y kanin ni daan, no, pagbabae na ti utangin na. Ay. Sayang, tip na porsyento. Isupay mo ta. Na, ikan na man iti kwarta. Taygatan ko iti butas kang kaputay.
Intag ko aming keng katay naglakaw iti paryakin taraw. Ikanak mo't na iti kwarta. Ay, siya kung ti gumatang iti butas kan kaputem. Oh, anya size ti gatang. Ibagam, tamapanakon. Basta jak kayat nga agigam ka iti kwarta. Ibagam, ti kayat mo agatangag. Tasyak ti mapan aggatang. Nanang, ada kwarta yaw. Bumulod da man. Ah, ay day. Agpapautang mo di asawam. Awan kwartam. Di na kaikanan iti kwarta di manugang yaw. Masurunak. Nakaimaw. Anya? Di umutang ka. Papursintuam. Sigurado ngay kan na ka. Anya? Wan, pautangan na ti sa balay. Si kantulaki di ti sanay. Nakarkaraw di na ikan. Iswasanay. Awan la amukaw. Tata Bentong, agbayad ka na. Agbubuotin tay listaan ti utang mo. Di ka mo agbayad ay. Ay, pasilsyakan balasang ka. Diyak pa'y nakalako iti baboy. Ay na, kalkalapay mo data ababoy. Idi pa'y la ako nam nga ilakom, ngam di mo pa'y nalaklako. Ho? Imposible mo daytan. Pasensya ka talagang balasang ka. Gaawat ngamin ita. Iso nga awan sa tiigatang da iti baboy. Awan mo't gumatang. Ay, bayadam ti porsyento ti inutang mo Binulan nga porsyento. Tulagan ta dayta. Oy. Di mo kumadakkelan ti porsyento na at ano sa anak mo't na marigatan. Ay, noan niya titulagan, iso ti matungpal. Di kay ngamin kundi utang no di kay mo't gaya makabayad. Ay, my goodness, kit di kastoy. Agpapada kayo amin. Nagtiwid kayo agbayad. Adan sa mo ngamin babaim, tata. Awan. Laklakayan ako agbabae agpailaan. Hindi nakbut pagsawan iti kasta at saan ko nga ugali na ita. Napudno ak ka ni bakit ka. Nyatamok ngay. Nukas mudla kada kayo, dagiti daduma papautangak. Ibabbabae dati utangin da kanya. Dapay ko lalakiro nga umut-utang kanya. Amuyo, jay manugang ni abalayan nyo. Jay napudaw manugang na. Ay sos, nagaduti utang na kanya. Itit na kano, iti boylet na. Boylet? Wan, tata. Kat jay mo't kapsat na. Isugsugal na mo, utangin na kanya. Ay, saan nga mo, jay asawa na ngagsugsugal. Anya? Wan, ay, aduwa ti amok. Ang jakla kaya ti agsao, tata. Narigat ti agsasao. Mano ti utanga, manong randay? 10,000 pesos ko manuad da, ading jupay. Oray pa porsyento Ay, isaan? Jak agpapaporsyento. Basta ikang kalatan, Ang bayadam tumuulain to no may abulan Tane, ada pang usarak iti kwarta. Kawin na. Promise. Itag kung to mo ilaan, ading jupay. Wapay, di mun samo as-asikaswan dagiti mulam anatang randay. Si Maduta kaon. Nagriga mo tiyag garday. Nagpudok. Nasakit ti sikat nagtrabaho iti daga. Anyalat ko dito'y balayan ngay. Agpadakal iti bukset. Di naktulungan ngagsapaw iti kwarta. Ay katumulong iti sa bali awangas. Basta sana pa naggarday. Ta nagriga tiyag trabaho iti daga. Anya? Diyos kay, baka manahin. Ay, wala yan. Talaga kasta pare. Adda swerte, adda malas. Mayroon na lang agmamalas kay tao. Ang patsyak, ay gusto marunong agswerte ka tao. Kasanong hitay tuyay. Naipaabak ko mo tinutang ka. Ay, tumutang ka ba rin Pautangan ka, kahit mo? Ay, agpaisaw. Alamang raw. Total, dakal tinabak mo ita. Manaw, tiutangam. Ay, 10,000 ko ma. O sige, anayin ta na 15,000. Tapno dakdakal ti mapangabakam no bilang laeng. Alamang raw paray.
Apay nanang, mano ay ati utangam. Ay, 2,000 lang, balasang ko. Tapno, mabayadak mo't lang. Amagan ngamin no marigatan nagbayad no dakkel ti utangag. Ala, pasensya kayo na. Uray katugangan kayo. Masapul nga ilista ken agpirma kayo. At pag pinirmaan tayo, akasuratan nga imutang kayo kanya. Buwan, Rita. Mawatak mate. Sige nga ro da. Mabitlaang taalaag tinutbok ko, nanang. Nayuna man ti utang ko, Jupay. Uray 5,000 manay. Ala, kasanungatan. Di ka pa'y mo nakabayad iti damo nga inutang mo kanyak, manong. Kwa, bayadak amin no may alawas. Promise. Anya? Makaigamak iti dakil agata din to no may alawas. Isuan si kanto ti unag abayadan. Ala, sigurado ka? Why? Promise. Uray alam amin nga ay dek. Tapno da pang tenglam kanyak. Uray darom na, no di makabayad. Sige nga ron. Pagbigyan ka ngamlas da ito yun Kat pangaasim tagbayad kanton. Manang Rita, umutang akman kan ka? Mano ti utangam, Jopay? Ada porsyento ti ipautang ko. Wen, amok day ta manang. Sige nga, Rod. Mano nga ti utangam? 15,000 pesos manang. Sige. Mabit lang ang taala utangam. Kan tay pirma am akasuratan, wan. Maya may dahi ito manuyaw, tatabintaw. Ay, pagkwartaan day na. Apay ngay, adi yung ilaban. Ay na, masaduta ka. Taraknag na talagitan. Gatangit to'y may sana. Anya, nangina na kita baraok. Di uray man. Ala na, gatangit ko. Ngam utangit nya. Ha? Ay kat, ala, makamuka. Sa bagay, talaga nga ilakok na kita ang tawan maipakanay. Sige nga raw, utangit ko to'y may isa. Ay, anyan tayo. Naabak tayo mo paray. Talaga kasta pare. Bumawi tayo nung maminsan Ay, sayang nyong. Tatabintaw, utang man ang tidaduma amano yaw. Natay mo tantay mo na nga inutang ka. Anya, kaano nga bayad ka nga ibaraw? Bayadan pa yatay imo na nga inutang mo. Ipampaminsang kunto abayadan, han? Promise? Sige, makamukha nga raw. Apay, papapanam si Karande. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Inalda warumwar ka. Kasla ka lamang opisina. Agsapsapo lang ron iti pagsayatan. Bakit? Nabayagan. Rumrumwar ka. Gam awam mo isang put mo apagsayaatanan. Adan to, Mangrugrogi akpay lang. Mat ngagsapsapol iti pagsayatan. Kwartang mangkiday. Ha? Ay na, sana mapidpidot ti kwarta, Rande. Apay nga men, adi ka ag-garden manan. Tapno adda ilakom. Kat ada pangalaam iti kwartam. Nakaimo ka nga asawa mo. Asawam imutam. Talaga akasta no kayat mo ti makakwarta. Ay kat ag-diskarte ka Kapilitan Akasta ti aramidag. Ti agdiskitar. Ta imutan na mga asawam. Kasano adi ka imutan. Kat simmadot kamutan. Ay, no di ka dumiskarte, awan na agbisin ka, Randay. Nay, may kamano na manok ko na ito'y utang. May katlaon. Kaya untata. Agbayad aktaw. Ilistampay lang ti utang kao. Tapno di mo malipatan. Igulpik to abayadan. Kaano nga ibaraw? Inton makatsamba ka, Ne, nanang, ipalagip ko tay utang nyo ang mga numalipatan yon. Ay, saan? Diyak tumalipatan, dayjay, balasang ka.
Nakalista, dito'y panunod ko. Aka, di kay pay agbayad aya. Dumakkel ti porsyento na, no itantantan nyo. Ay, jakmut makalaklakaw ni tay buryas kaw. Tay suko ti bayad kaw king ka. Yigyan na ati buryas yaw. Ta ison ti pagbayad yung kanya. Ha? Ay, kayat mo aya? Katuan na kayat ko. Tinapatag, mabayadan nyo ti utang nyo. Diyak ngamin makaturturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Maistresak nga agpanpanunot ta nagrigat mo tagsingir. Ay, apo. Apay, adi ka makaigna rita. Bumanahong ka kay Rabiain. Ay, Maturog ka, tamadisturbo ak akaabay mau. diyak nga rod makaturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Anya? Ni Kandra. Di pa'y nakabayad a pulos. Kadakkel jay inutang na. Ni Milay, 5,000 jay inutang na. Kan, aduda pa'y. Ay, apa, madanagan ka. Ang mga no, di da ka makabayad. Sayang ti naglakwak ititawid ko adaga no di da makabayad. Kasla, dinawat dan titawid ko no kasta ti mapasamak. Maturog ka kiting. Yan na naman ta panuno mau. Ituloy mo tag panunot intong bigat. Tapno makaturog ka bay. Diyak nga rod makaturo gamang pampanunot iti pangutang ka o. Ay, apa, nagrigat na yati kastoy. Ay, inaktuman laag singiran. Singirak idan. Sursurak ijay babalaydan. Agbayad kan, Tata Bentong. Diyak makaturturog amang pampanunot iti inutang mo kanya. Ay na, pasensyakan balasang ka. Taawan pa'y matay ururaya ka kwarta. Ay na, day takot ti Jack pangayatan amang pautang kada kayo. Taawan pagbayad yo. Nagtiwid kayong agbayad. Pasensyakan Rita. Di balay, agbayad ak tumutlain. No mo yung amin nga awan pagbayad yo. Di kay kundi utang tata. Di kay lang mabain iti kastang araramidin nyo. Agbayan kayo mo ta? Ala, agbayad ak daw no makabayad nila kay mo kanyak. Ha? Ano nga utang nila kay ko nga ibagbagayo mo tata? Adda utang nila kay mo kanyak balasang kao. Sana kwarta nga manok ti inutang na. Kung nabayadan na itaalawas ngam awan bay. Iso nga urayag ti pagbayad na, kay sumay ti pagbayad ko kin ka. Nya? Oy, Jopay, agbayad kan. Tano di ka pa'y lagbayad. Ipabarangay kan. Nabay bayagan ti utang mo kanya. Ay, saan ako nagbayad kan ka, Rita? Tada utang nila kay mo kanyak. I-quits tan. Anya nga utang na? Adda kas nga utang na kanyak. Nabayagan day jay. Iso adi mo sang kabaga nabayagan ti utang ko. Tauray nila kay mo. Nabayag matan ti utang na kanyak. Anya? Ay, si kaman kay di ti singirag. Nan, bayada man ti utang natap na dapagbayad ko kan ka, Rita. Ano ikaw? Yan pa yung basta agsipag ka ngay, Rita. Yan pa yung baso ka. Agasam, singirak singir kadagiti nakautang kanyak. Ngam ad-adumot gayam ti utang mo kadakwada. Siyak pa yan ti agabono. 5 at tao dagiti inutangam. Pasensya ka na ba kahit? Mabutoy nga ngamin na mangipudnukin ka. Ta sigurado nga ang tanak. Nangusaram kadagijay nga inutang mo, Ay, kwa, ay, impaaba ko iti sugal. Anyon? Anay ka! Hindi ka kudot, anay, nagsakit! Sorry ka din. Pakawarin na, bakit? Ay, pasensya ka. Ibabain ka? Singirak man la, singir. Ngam, adumot gayo dagiti inutangam. Nabay na nakiti husto iso nga impapas ko ti pungtot ko babaan ti panang tungtungpak
kan nilakay ko. Nabay nanak ngamin, tadyak amo nakautang ta asawak kadagiti tattao a pinautangak. Awan tinaramidak no di tinang bayad kadagiti utang na taawan met nga rod trabaho ti asawak. Alakastan, ti pagayam mo, Rita. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti sabali man na napakasaritaan ti may sa pagayam, musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. Diyos tagina iti tunggal maysa. Manang Biyana! Naimbag nga orasyo amin papagayam, siyak manan ni Manang Yabianang amang kabgablaw kada kayo itinaragsak. Ngayon kay panagdangdangag itaagundaway. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Diba kasaritan ngayon tayo drama itakat manipod, kanipagayam tayo asator, saan napudpud no anagan. Ngamsakbay na hello mampay ka ni Ma'am Juliet Sugitan, ni Ma'am Nati Ramirez Vlog, kani Lisa Duldulaw. Kastimanti ko na ni pagayam sator. Dear Manang Biyanang, andamat kapadasak ang nakadulin dito'y panunot ko. Jack malipatan da ito'y nga experience ko itibiyag ko. Katunggal malagip ko, makaisamak, makasangit. Tapno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Uncle Sator, apay, awanen plano yung ang mga sawa? Talaga ka di nga aglaklakay kayon abaro? Awan mo iti panunot ko day talinay. Kun may sa lakaya kaon. Ubing kayo pa'y ititawan nyo a 55, Uncle. Mabalin pa'y. Makitan tao, balasan ka. Naimbag nga oras mo, Manang. Benjo, si kamot gayam, ading ko. Sumra ka. Ay, agyaman ang Manang, ha? Naimbag man ta nakapasyar ka. Itaman pa'y. Nabayag ngamin adi ka imimay dito'y balay. Ay, adda nga min problema. Anya manen a problema day ta. Adda nga rod itartarayak a babae, iji lugar tayaw. Ipilit na tibagi na kanya. Kutjak mo't ay ayatay. Ipilit na kid din nga ikasar ko. Anya? Kayan ayat mo? Nailaw anak lang, Manang. Kung amin, nabartagak idi. Iswadyak na puutan tinagdaton kan kwa na. Ngam sineryoso na gayam. Pinay, ikamat nakit din tibagi na. Unay kalakit din aya. Tila aramidam ngamin. Nabartagak nga rod idi, Manang. Jak amo timbagbagak. Kay, amangan no adda pa yun napasamak itinagbaetan niya. Adda nga ron, bunga lang ti arak day, Jay. Daitan, tibagbagaken ka. Sana gaputan na taer ka akit agbalin kamutin adarasudos no may papan iti babae. Isudamat nga minti mangipakita iti motibo kanyak, Manang. Uray pay, di mo idagundawayan aading ko. Saan anasaya at tikas na? Wen, Manang. Ay, kasaritam to nga ro din ni Bayaw. Tamakipag naidak pala dito balayo. Ay, kababayin samat kan kwa na. Awan mutkit diti parikot iti asawa. Man nakaawat kan nasingpet day jay. Awan problema kan kwa na. Agyaman na karot, Manang. Si katay kabsat ni Linay, Baraw. Ay, uwan tata. Uncle, kunam kanyak. Ta uncle nak ti asawa ti kabsat mo. Ah? Uwan na, Uncle. Nataer ka, Baraw. Anyat nagan mo. Benjo, tata. Ay, stay, Uncle. Talaga apuliyo tinagugwapaw ken napipintas. Ha? Ay, nay, saan mo, Uncle? Ay, umay ka. Umay ka, Baraw. Ada papananta. Ha? Sa dino, Uncle? Intag happy-happy. Yam amok man dagiti beautician ko ken ka. Mapanta iti parlor. Ha? Ada parlor yung, Uncle? Ada. Hanggang man manuak ang mapan ijay. Dagiti la beautician ko ti ada ijay. Ladies, yam amok to ikabsat ti asawa ti kaanakak. Ni Benjo. Hello, naimbag nga orasyo.
Hi, Pogi! Adan nobyam? Ha? Awan! Uy, wow! Chance! Ay, Carla. Ah? Saan nakaapagan ano ni Benjon niya? Igamangkidi gumatang iti ara kapag sasangkwan tayo. Kaspang welcome tayo ka ni Benjo. Tamanipod ita. Katropa tayo ni Benjo. Kat, anya nga iti planong ita iti biyag mo, Benjo. Aga-playa ko mga aga-abroad, manang. Ay kat si ka Addalataken ka day ta. Addara mata makwarta. Ibagam no kasapulam, ta nakasagana kami at tumulong iti asawak. Pagtitinulungan tayo ti magastos para iti panagabroad mo. Ay, thank you, manang, ah. Ngam, adapay mo't kwartak nga ramatak. Adapay mo nabati iti urnong ko, manang. Apay, naumakan nga agtrabaho dito'y pagilian tayo. Wala nga rod, manang. Manipod nag-resign na iti kumpanya nagtrabaho. Kasla na po ka mo't tintiganas ko ngaag-apply iti sa balay. Isa, napanunot ko tiag-apply langan para abroad. Sige, makamu ka nga road. Ngamne, di ka unay makikuy-kuyog kini Uncle Sator. Ta-er-day jay nga ulit iti asawak. Sana bale, tanasingpet mo't ni Uncle Sator, manang. Wen, nasingpet no nasingpet. Ngam amangan no isungsong nakadayjay nga agbarta. Di ka madanagan, manang. Tawan ti usem ko iti arak. Anya nga iti ayan tesem mo. Babae. Ah, di manang. Saan mo ta? Ulitag Benjo Saan aga po ta nataer ka kat tutupamot aminen nga agkursonada ken ka? Mga sawa ka kiting. Taamangan numalakayan ka abaro. Kayat ko pa'y tagpapas nga agbaro, manang. Talaga saan na nagawid ni Bayawa? Naganasan nan santiag na dito yung lugar tayo. Ay na, kasano aya kat adda itartarayan na babae ijay lugar me, Emilio lakay. Nataer ngamin ni Bayaw? Sana nakaskas daaw? No ado dagiti agkursonada kang kuana? Mga sawa ko mga minong tapno agtalnan. Anya mabalim mo nga, no di na pa'y kaya mo iti mga asawa? Kamay sa kaya nan sapay taga-brown. Sapay la ko mga rod tamapagasatan nga aga-broad. Benjo, kursunada na ka ni Carla. Anya? Agam, imbagak nga dan GF mo. Anya? Ni, apay nga akas na timbaga manggal. Katawan pa'y mo't nobya. Di mo't at pinanawam a GF mo iji lugar yaw. Jack type day jay. Isu lang ti akin, type kanya kangkal. Benjo. Kasla nagalas adenggen ti awag mo kanya nga angkel. Kasla barkada ta ngem angkel ti awag mo kanyak. Ha? Apay no manong laangan ti awag mo kanyak. Uray ta saan ta mata talaga nga agangkel. Ha? Adakan ka day ta, manong. Ay kastaman. Mayat. Awan. Manong ko nablatan kanyak, Benjo. May mayat adenggen. Alan amang Sator. Tulungan nakmo to na ni Benjo. Crush ko talaga. Ayag tal na ka man, Carla. Saan nakangarod apagan ano dayjay? Adan GF na. Nupod na nga dan GF na. Ayan na nga road. Awan mo makita kakakuy-kuyog. Wano kakibkibin na. At da iji lugar da. Iso alipata mo, day tarik nam ka ni Benjo, Litag, saan nakaapagan ano dayjay? Ta saanan anawaya? O anya, kumusta ti applyan para abroad, ading ko? Ay, awan pa'y mga rod ti update agency mi, manang. Alanganan samot tan. Anya, kat, ag-apply ka laangan ay ti sabali at trabahom dito pagilian tayo. Uray tadamot na ilupas mo. Wento, manang. Awan pa'y ganas kung agtrabaho ita. Gundawayam kit din ti ag-apply iti trabaho, takaububi nga ang Benjo. Kaanon tong ag-apply ka? Inton overage kan? Sayang ti inturpos mo, no di mo may apply, ading ko. No kayat mo, si kanti mangimanihar iti parlor ko, Benjo. Tauray saan kan ngagtrabaho. Ha? Saan ko alin niya ti parlor, manong? Agtugaw ka lang met iti ayan ti kaha. Si kati para awat iti bayad dagiti customer. Anya? Di ka matanagan,
Tapagguduan ta ti birok ti parlor ko. Medyo dakkel ti kita ti parlor ko kunamsa. Manong, madamag ko man lang. Apay a parlor ti pinili man negosyo. Isumot nga rod ti adda, di ison. Sana bale, tadakkel ti kita ti parlor ko. Isu nga rod apabanjing-banjing nga klaengen. Taura jak ag trabaho, at dalat na pangalak iti kwarta. Sa bagay matkit di Sige nga rod. Panunutag tinay bagayo, manong. Nagtaarmod tan ti simublat na cashier mi diti parlor. Sika talaga, Carla. Rugyan nakmanan. Agpay sumat. Sayang nga ron, tandamot ka nun nobyam. Ha? Angam okay lang. Sana bale, agsina kayong tumot lang. Anya? Uy, managraba ka talaga. Ay na, irwa mo tibagin kanya. Ang paribanak man. Ha? Ay, mabit lang ha. Asikas wag ti kasangsang pata customer. Nagpintas mo tanday dya, babae. Ay, urayak nga umayag bayad. Tadamagak man ti cellphone number na. Agyaman ta pinatgam ti awis ko, Lerma. Awan anyaman na. Sana kung nagpalpalikaw, ha? Ibaga kong tipod no, Riknak. I love you. Ha? Kadagiti amin anam mo ka, babae. Sikati nagpaiduma ti kinapintas na, Lerma. Sikati nakariknak ininapod nung ayat. Di ka madanagan. Saan ka nga apuraan na mga klon kanyak? Sapay ko ma, taaddanam namakan ka. Aklunak, adamat rignakken ka. Ay ayatan kamat, Benjo. Agpaiso? Uy, agyamanak ha. Pinaragsaknak itikas taunay. Sapay ko mata dinaktulukuan, Benjo. Santo Apolos, kat kas pamanagnak ko iti kinapudnokan ka. Ikalaysa ka. Ha? Uwan, Lerma. Kayat kan nga ikalaysa. Itaman pa'y nga da sineryosom a babae, Benjo. No kunam nga ikasarmon. Ay, ayatak ni Lerma manang. Iso na lang ta. Taan niya. Agkurang tigastusak. Diyak ngamin kahit nga itantan ti kasarmi na mabalin. Ala, no anyaman ti pagkurangam, siyak ti mang puno, ading ko. Tumulong kami. Ay, agyaman unay manang. Benjo, gimatang iti baro a jacket kan pantalon ko. Isu nga katangan kamat. Agpaadata iti jacket kan pantalon. Ha? Ala, nakababain manong. Adaman ginatang mo arilok, idi na panalawas. Tapno agpaadata iti gamit. Agpaadata iti sapatos, relo, jacket, kalugong, pantalon kan aminen. Ha? Agyaman na karot, ha? Nagsingpit ka kanyak. Wan, talaga akasta no napatag ti tao kan ka. Ha? Ay wan, dahito'y gayam ti kita ti parlor ita. So nga gudwa tamanan, Benjo. Ala, si kanti manggudwa. Anya ngay mang sator, naibagamon ka ni Benjo a crush ko. Ay, agtal na ka man mat, Carla. Ikaten ka dito'y parlor, makita. Ha? Apay, napanan ni Benjo. Rimwarmat. Sino ti kadwa na? Dahil manen alerma? Katuan nagdate daman siguro na. Bulakbol mat dahil Benjo. Wan nga rod, kanayon dangag ko yung itiday dya babae. Makapasuro nakit kitaan. Mabaybayan nanti trabaho na dito parlor. Ununaan nanti panagbulbulakbol na. Masurunak manen no kastoy laeng. Agsarita taman, Benjo. Ha? Pastreken nak dito silid mo. Tanda kayat ko apun ken ka. Puno ka di tinaamuak. Naamwang man niya, manong. Puno ka di ngagkasarkan iti mabiit. Kwa, plano mi pa ilang, manong. Saan pa yan natulag ti kasarmi? No kasta. Talaga nga gayan ayat kayo ni Tidayja Alerma. Uwan, manong sator. Hawan babain mo! Manangalilaw ka! Diyak ipalubos ang maagaw dakati sa balikan niya! Anyat kahit mo asawan, mang sator. Ilimod ko tirik na kan ka.
Inayat ka ni tikas taunay, Benjo. I love you. Ha? Please, love me to, Benjo. Ikarik, ipaay ko amin na kasapulam. Basta siya lang tiagtagikwagan ka. Mang Sator, Ipatay ko, numapukaw ka itibiyag ko. Please, don't leave me, Benjo. Pangaasim. agawid ako ni Jill, lugar tayo man ha. Adakan ka aading ko. Desisyon mo day Di na ta. pumanaw, Benjo. No pumanaw ka, sumurutakan ka. Panawan naklatan, nakaslawan ang yaman na. Awan karba nga mamang lapad kanyak, iti kayat kong aramidan, Mang Sator. Ay sus, anya nga awan. Dakkel ti karbangak, taad na kinaawatan ta. Ha? Uncle, anyat ibagbagayon. Ada na kinaawatan mi dito'y kapsat mo, Lenny. Ket iso ti papapanan ti birok ti parlor ko. Sana po nun day ta. Agparparbo iti sarita day to ataw man ha. Ay agtana ka, padasan ti pumanaw ta talaga nga suruton ka kunak nga rod. Kukwa ka laeng Benjo. Naawatam. Uncle, Nabayagan nga mo abading ni ulit agaw. Kaya lang bagbakagan ka ha, ta sa amang nga rodamadlaw. ay, jakla impagarup akas iti kinatao ni Uncle. Katidakas, ibagbaga na nga adda nagkinaawatan da iti kapsat ko. Ngam ko namat ni Benjo, adi na inaram apulos. Bayan tapalot po tagtuman na naimbag ti ulit agaw. Ang Kyle, agkasaran iti mabi ni Binyaw. Lipatin niyo kuman. Ay, saan nakaskari na timang lipat, Emilio? Insakripisyo kaya parlor ko para kan kuana. Naggudguduan mi ti biro kaya parlor ko. Noan niya ti gatangag agamit ko, gatangag mo't para kan kuana. Noan niya ti adda kanyak, adamat kan kuana. Noan niya ti kanag, kanan namat. Kuna naman nga wan nagkinawatan niyo. Ay, kalpasan ti amin. Kas jay ti bagana. Ouch, ang sakit. Kaiba kayo man tigpaisaw. Apay nagaram ka na kayaw. Saan mo't kitdi? Ngem, emyo kami. Tanadlaw ko, kanag ititig-tignay na, nga damat pa naggusto na kanya. Babain lamang ibaga itipod no arik nana. Ang Kyle, bidot yata piyaw. Kinodanubya na. Ay, inmun unaak ngam Genobia na kaanakan. Lipatan niyo kay ni Binjaw. Ay, diyak ka ba ilan kaanakan? Nagsakit ti barugong ko. Ay, ouch. Insang sangit ko ti sakit tinakam ko gapo iti panangasawan ti lalaki nga inayayat ko. Kunak nagbaligi akamang tagikwak ni Benjo, babaan ti panagparbok iti sarita, ngam nagbidutak. Ti amok maayat nak babaan ti kwartak, ngam saan matgayam. Awan tinaramidak no di tinang wayawayakan ko na, tapod numat nga awan nagkinawatan me. Inaklon ko latan ti amin, kat ita na kay liwliwag akon, kat naragsakak matan. Jakon nagayat pay. Tilatan parlor ko tinangibukbuka kiti panawan ko. Alakastan, to'y pagayam mo, Sator. Amom pagayam ko na imimnas, wano naragragsak matlaang ti agayat, no dua kayo ang makarikrik na itikasta. Saan la amay maysa ti agayayat. Nasaya at nakailiwliwag ka matlaang. Ala papagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Sator. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script ti Pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina iti tunggal maysa.